Adventu nipi thumna hi ta e. Nipi khat bek cian lai. Mai nipi in tuni pen joy cina a kipah ni, hi pau inah lungdam ni cidan hinah, nipi thumna pen khala pen pink khala ci diam maw? Hih ka puansilh khala in Topate bangin zong misa bawl, a misa puante uh pen a lem a leh hih dan khala vive ang silh ding uh maw? In tua pen a hang inah tuni Adventu nipi thumna i a deihna a khala. Tua cianah biakinn ah zong khuaimei vak thum kivak ding tuni pen. A thumna pen hih khala mah a phazawng tai mahmah zong hih khala kivak ding maw? Cidan hinah, tua dana ciaptehna hi. Tuni pen a dekin a joy maw? Hope. Adventu nipi masa pen hope, lametna. Tua cian nunga pen peace, kilemna. In tuni pen lungnopna, lungdamna, joy. Cinah, nipi nite in zong khiatna nei ding diam inah, i pawlpi nong bawlsak hi maw? In tua hinah Adventu, Advent cih cianah kigingkhol ding. Topa Jesu hong suah nadingin a kigingkhol ding. En koi a suaksak ding? Koi lai mun a suaksak ding? I phaitam a suaksak ding maw? I vengte in a suaksak ding maw? En koi a suaksak ding? Tuni inah i lungsim sungah suaksak ding. I lungsim sungah suaksak ding, i innkuan sungah suaksak ding, i pawlpi sungah suaksak ding. I vengte inn peuh khawngah suaksak lo ding hi hang maw? Ci zong kihanthawn nuam a ngei. Adventu i cih pen Topa Jesu eite a dinginah, eite tang dinginah hong si dinga hong paina, leitung mihingte mawhna pan hong hukkhia dingin hong paina, tua a kipatna mihing bangin hong piang hi mawk ahih maninah a thupi mahmah, a thupi mahmah kiginkholhna hi maw? A thupi mahmah kiginkholhna hi. A thupi mahmah kiginkholhna hi inah zong thupi takpi hi. Tua hinah auto shop kawm in bei kawm cian e. In tua hinah hih Adventu i cih pen, Adventu hun sung i cih pen a thupi mahmah kiginkholhna hi inah, a diakinah, a diakinah tua Christmas season sung pen, Christmas season sung pen, Topa Jesu i hong suahna thu tawh kisai leitung bup ah kuakua kuakua ni ta leh a gen hun, a kigen hun inah, tua bek tham lo inah, tua bek tham lo inah, Topa Jesu thu bek hi lo inah Tonu Maria, Topa Jesu i pianna a nu i thu zong ut i nut ta kei leng gen lo a phamawh. Lai Siangtho sung zong om ngiat hi mawk ahih maninah Topa Jesu i thu banah Tonu Maria thu zong gen lo a phamawh hun. Gen lo a phamawh hun ci leng kikhial lo hi. Tua hinah bang hiam cih leh BC hun lai pekinah kamsangpa Isaiah, kamsang Isaiah in zong a na genkholh mate. Topa pai nading lampi sial un. Na lungsim kongkhakte uh hong un. Topa pai nading lampi tangsak un. Na mawhnate uh panin ah kisik kik un ci ahi zongin ah, na na tangko khin in ah, Topa Jesu hong pian nading pen tua dan na tangko khin banah, tua banah bang om lai hiam cih leh, vantung mi Gabriel in ah, Tonu Maria kiangah nau na pai ding hi. Nang in tapa khat na nei ding a, mate, a min pen Jesu na phuak ding hi ci ahi zongin ah, tampi tak Lai Siangtho sung kimu thei hi. Tua hin i zakzaksa mah bangin ah Topa Jesu i cih pen zaza mihing hihna tawh hong pai hi in ah, zaza mi, zaza Pasian hihna tawh aman power nei hi. Zaza mihing suahna tawh hong pai, zaza Pasian hihna tawh hong pai. Tua ahih manin zaza mihing suahna tawh hong pai ahih mawk leh mi bangah hong pian kul. Kha 10 sung mah a kipai kul. Tua ahih mawk ahih manin ah vantung mi Gabriel in ah, nau na pai ding hi, nang gai in tapa khat na nei ding a, ama min ding Jesu na phuak ding hi, Emmanuel kici ding hi ci ahi zongin ah, Emmanuel khiatna neite tawh Pasian hong om khawm hi a cihna hi ci ahi zongin ah, tampi tak Lai Siangtho sung om hi. Tuni ka gen nop bang hiam cih leh, Catholic pawlpi ahi lo, Catholic pawlpi ahi lo Protestant-te ci ni in ah, Martin Luther pana hong kipankhia, Martin Luther pana hong piangkhia Protestant a kicite in ah, Topa Jesu ciangin lah limtaka sang. Tua bek tham lo, Lai Siangtho zong um mahmah. Lai Siangtho sungah only Bible cih dan pen in ah Lai Siangtho bek up ding hi ci ahi zongin ah, hoih takin a sang napi in, Topa Jesu i pianna a nu pen Tonu Maria, Mary i cih pen sang zo lo citciat uh hi. Hih pen a ngaihsut huai thu khat hi. Topa Jesu mihing bangin hong piang hi ci zong um. Zaza mihing bangin hong piang hi Topa Jesu pen ci zong um. Amah pen Mary in ah kha 10 sung mah mihingte dan mah in, tulaitakin ah nupite dan mah in ah kha 10 sung pai-in, tua panin ah Topa Jesu hong piang hi ci zong um. Lai Siangtho sung zong om, zong um napi in, ahi zongin ah hih Topa Jesu pianna nu pen paampaih ci diam, nawl hi in. Mary tawh kisai a ki-atna Lai Siangtho Luka lian 1 sung le a tuamtuam mun tuamtuamte bang sim nuam khol lo ci dan in ah, tua tak Protestant pastor-te pen tua dan tampi om hi Zomi sungah. Lai Siangtho bek ci napi in bang hang hih Lai Siangtho sungah om napi in bang hang amau sim nuam lo. Pawlkhat hong thei lote in ah, RC te in ah Mary bia hi khawng ci lai. Hih pen amau a tel lo. In, RC ten pen Mary pen kibia lo. Zahtakna kipia, Topa Jesu i pianna nu ahih manin zahtakna kipia, kipahtawi, kiphat. Tua ciangin ah amah belin thu kingen. In, tua ciang hi. Tua hi napi in ah Zomi sungah pastor pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh, Mary pen Kha Siangtho i gaisak hi. Mary a gil pen a kikawm pak hi in ah, Topa Jesu a pian khit teh bangmah in ah, bangmah hi lo hi ci ahi zong, aktui hawng dan hi lel hi. Aktui zong a keuh khit ciangin ah a hawng pen bangmah a kimang lo hi ci ahi zongin ah, tua dan khawng in gen hi. Pastor pawlkhat pen haih cih taka haih hi. Bang amah i theology pen a bang a koi pan a sin hi ding hiam mate. A dangin ah Lai Siangtho bek up ding hi. Piakkhiatna lam khawng gen le uh lah, Lai Siangtho sungah tua dan ci hi. Hei, ngahna sang piakna thupha om zaw hi, bania ci, Lai Siangtho sungah tua dan ci hi ci kei napi in, hih Mary tawh kisai, Tonu Maria, Topa Jesu pianna a nu tawh kisai ciangin ah kam nei lo bang, a thei lo kinei, a mu lo kinei pastor tampi om hi. Hih pen Topa Jesu bangzah tan na it hang, A nu na it theih kei a, a nu na pahthawi theih kei a, a nu mihoih in na muh ngei kei leh thupha ngah tuan lo ding hi teh. Khangluite paunak ah phulun phul nading leikha in petlet an ci hi. Phulun hong phul theih nadingin ah leikha in a petlet phot kul hi. Topa Jesu hong pian theih nadingin Tonu Maria in ah vantungmi Gabriel i hopihna aw na letkhan hi. Bang ci hiam cih leh, kei in Topa Pasian silanu hing, kei in Pasian silanu hing, na gen bangin keima tungah piang ta hen ci-in ah a na letkhan ciangin i Topa Jesu pen eite hong gumkhia hong tankhia dingin ah Tonu Maria sung panin ah hong piangkhia thei pan bek hi. Gentehna in Tonu Maria in na sang lo hileh, na letkhan lo hileh, Topa Jesu eite hong gum hong tan dingin hong suak thei mawk ding hiam cih pen tuni in ah gen nuam hi hang. Ngaihsut huai hi. Kei in Pasian silanu hing, na gen bangin kei tungah piang ta hen, na ci ngeungau hi. Tua hi in ah tu lai-ah Zomi sungah pastor pawlkhat pen i sinnate, i theology, i Pasian thu sinnate khawng zong dai lo lawmlawm hiam khat veivei ciang ci nop huai mate. Mary pen a kikawm pak hi. Amah zong a kikawm hi kei, a gilpi bek kikawm hi cih khawng a kipanin ah a gensia tampi om mawk hi. Hih dan pastor nei kha khawng na om uh leh na pilvang mahmah ding uh. Tua hin Topa Jesu hong pian theih nadingin ah a letkhan masa Mary, gupkhiatna i, leitung mi khempeuh gupkhiatna i ngah theih nadingin a na letkhan masa, inn bang hileh foundation a na to masa pen Topa Jesu pianna nu Mary hi mawk hi. Na deih kei zongin a paih thei hi lo hi. Tua ahih manin a tapa bangzah ta itin, bangzah ta pahtawi-in, sawmvei zavei na kilumlet zongin a nu na it theih kei a, Topa Jesu pianna nu na muhdah laiteng na thungetna pen a mawkna suak ding hi. Bang hang hiam cih leh nu it lo kuamah om lo. Topa Jesu zong a pianna a nu it hi. Topa Jesu a pianna a nu it mahmah hi. Mihing bangin hong piang hi mawk ahih manin Topa Jesu in zong a nu i nawitui kha bangzah, kum bangzah dawn ding hiam cih pen kingaihsun thei hi. Tulai danin ah nawivui ci-a zong tuamtuam om khol lo ding hi. In Mary a nawitui, Tonu Maria i a nawitui tawh a na khangkhia, kha 10 vilvel a pai khit teh, a suah khit teh, a nawitui tawh a na khangkhia i Topa Jesu in ah a nu it mahmah ding hi. Tua ahih manin ah tun i khikhinna, RC te i khikhinna bang, Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vang a lian pen hi, ci khawng hih thungetna bang pen Luka Lai Siangtho sungah om hi. Thungetna cih khawng a kimawk phuah hi lo in ah, Lai Siangtho sung vive pan kila ahih manin ah i thungetnate pen vanglian vangnei mahmah hi. Tua ahih manin ah hih Christmas hun sungah i gen nop in bang hiam cih leh, nu om lo a kipiang lo, singawm suangawm sung pan a kuamah a piang kuamah om lo. Topa Jesu zong pianna nu na nei hi mawk ahih manin, a tapa na up a na san theih a leh a nu zong na it theih kul, na pahtawi theih kul cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Bangzah ta in i piangthak a, bangzah ta Lai Siangtho i siam a, Bangzah ta in i khami phial zongin ah hih Topa Jesu le a nu pen kikhen thei lo hi. Gupkhiatna i ngah theih nadingin ah a na letkhan masa penpen Topa Pasian in ah vantungmi Gabriel sawl in ah Tonu Maria na na hopih, na na noset in ah tua a nosetna, a na hopihna, tua a na letkhan masa penpen a na letkhan Tonu ahih manin ah gupkhiatna i ngah theih nadingin hong kipatkhiatna bulpi penpen in ah Tonu Maria hi. Amah pen singlamteh tawh hong kikhai lo mah hi, man mah. Ahi hang Topa Jesu hong pian theih nadingin vantungmi hopihna Tonu in na letkhan lo hileh Topa Jesu koi pan hong piang ding hiam cih pen kigen thei lo hi. Tonu in a na letkhan khit teh Kha Siangtho in Tonu a gaisakna tawh Topa Jesu hong piangkhia in ah a pian zawh kum 33 sung leitungah om in ah tua khit ciangin ah eite hong gumna, hong gupkhiat nadingin ah Calvary mual tungah hong si hi. Tua ahih manin sakhi tui nek panin ah pan ni ci leng gupkhiatna bulpi i ngah theih nadingin a pu a kha hong pia a, a na letkhan masa penpen in ah Tonu hi cih pen, RC na hi a, RC lo na hi zongin na letkhan loh a phamawh hi. Na ut a na ut kei zong na letkhan loh a phamawh hi. Na um a na um kei zong na letkhan loh a phamawh thu hi cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Topa'n thupha hong pia ta hen.